21 অক্টোবর 2024 ni Madhya Pradesh ni Riopao tongnai khoroksa berite sela kapal borok kaijakma niya kulo borok khorok nui berainani eba ke honeymoon celebration khlainani bagui picnic o ongkhori thanglayo nok ni simi borok college pro ni simi no khoroksa no sinilayo tei borok khorok nui love plus arrange marriage bo khlai kaijak laikha yang buma bo phano bogo siriwui beri bonai jagi amo haike kaijak laikha tei already bo sinijak ongma bai tai bo borok ni hamjakma kwbang kuk ongoi thanga paithogo hingke borok khorok nui no kai rejakha borok bwrui tei khorok nui jela ni phaising bo khushi bwrui ni phaising bo khushi o sadi no tui tei kaijakbai mani yagulo bo amsung no khushi borok ni family o kaijakma ni yagulo 21 October ni salo borok afro wansuk laikha beru baba ni mandiro thangai borok o kaijakma sal ni yagulo kisa matai ro khulumlayo tei ar jaga ni je jaga rogo pahar rogo berailaya ni hinui phungni borok 10 ta rogo ongkhorei sarik digi ni prai 6 ta 6:30 ta digi rogo hingke no nogo kifil kha beraibai akobaiui phiaba ar jako belai khino tamo hai wngjakha nok ni borok rok tamni hingke borok jefru ongkhornani swkang berainani ajorao hingke ekdom warak bihik bwsai khorok nui no khushi belai kheno berainani kaijakma ni yagulo obono first boroni berainani hinui belai kheno khushi phiaba jefru kifili phaika apro hingke khoroksa bai kisapa no kok salaya taisi borok adino kifilnani tongmaya adino no kifil phaima bai buma bo phatam hai wngjakha taise borok khorok nui tei khoroksa kok bo salaya nila taise o bihik kaijaknai bwrui kwtal hingka hingke to muktui roi se kapjak sela hingke bo mok saka hai borok bihik bwsai hwijangni no khoroksa bai kok bo salai joto nilar sorok siring sorok tei nogo hapmani yagulo kheno borok ni room o sorobsa habui doga rok joto sowui sibaikha nok ni borok rok sungui bo tamoni bagui amsuksa mwkhang somui tongkha tamo ong hini sungmani yagulo bo kuno saya borok siring sorok khlaiui mogui tongo kuno phano bongni phaisik tui phirok mung riliya tamo ong eba ongya aborok no tuiui buma bo phawan sulaikha maybe borok khorok ni bihik bwsai ni kuni kacharo ba tamle walai mung phaya tongnai jotono walai layo hingke borok bo walai khena aba haikeno hinui wan suklaikha phiaba hor wngthanga hor thururo wngthanga amchuk jorao phano borok room ni phataro ongkhorui chamung rok chanani phaliya ab jorao hingke no buma bo phatei bo wanajakha bongni dogao thangui nok khlaiui saikha tamo ongya joto khulugui sadi jeng norok no kuno phano hinglak hai hinui sakha bwsarok no phiaba adini horo borok kuno phano kok pongliya tei kuno phano saliya am haike no 21 October ni hor katiwai thangka din phaika 22 October 10 din ni phung a phungo hingke no tei sabuma bo pha harmania sungnani hinui wan sulaika hingke no joto palke achuklai sunglaika tam kisa sawai khnari gari hinui tei okok no khnamani yagulo je bwrui kwtal po belai kheno kap kha nangjagui dukho nangjagui ama hainongmani yagulo buma bo pha tei bo bukha klaijak khamo khorok nui no ba tamo sabo tamo khlaika tamangui amsuk haya kotor haike eba kheba borok thaima haike kamnani nangkha hinui wanajak laikha tei kapmang jefuru o bwrui kwtal boni bwkhani kok no sawai khwnarika jefuru o kok no khnamani yagulo paribar ni borok rok joto bebak no wanajak laikha tei norok bo belai kheno wanajak lainai tamo ongkha borok khorok ni nikoni kacharo o kok rok no norok saimana munchuka hingke part 2 manasinai jodi norok part 2 nangui tongkha hingke comment section o thangdi comment khlai sadi part 2 norok ni bagui answer sakhe phano part 2 tubunai dakti no